¿Alguna vez te ha rugido el estómago en el momento menos esperado? No es casualidad. Aquí te explico por qué sucede. Cuando tienes hambre, tu cerebro le envía señales a tu estómago para prepararse para recibir comida. Esto activa los músculos del sistema digestivo, que se mueven para limpiar los restos de alimentos. El ruido que escuchas es el aire y los líquidos que se mueven en tu estómago. Así que, básicamente, es tu cuerpo diciéndote que quiere comer. Este ruido no solo ocurre cuando tienes hambre, también pasa durante la digestión, pero cuando tu estómago está vacío, es más fácil escucharlo. ¿Te ha pasado esto en un momento incómodo? Déjalo en los comentarios, dale like y suscríbete para aprender más sobre tu cuerpo. Nos vemos.